Maksudnya bila imam selesai membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ucapkanlah amin. Kerana malaikat juga mengucapkan amin. Dan imam pun mengucapkan amin. Dalam riwayat lain, apabila imam mengucapkan amin, hendaklah kamu mengucapkan amin. Barang siapa ucapan aminnya bersamaan dengan ucapan malaikat, di riwayat yang lain disebut, bila seorang antara kamu mengucapkan amin dalam solat bersama dengan aminnya malaikat di langit, dosa-dosanya yang lalu diampunkan. Faqulu amin yuhibbukumullah. Katakanlah amin, pasti Allah akan mencintai ataupun bermaksud mengabulkan permohonan kamu. Ma hasadatkumul yahudu ala syai' ma hasadatkum ala salami wat ta'min khalfal imam. Maksudnya tidak ada sesuatu yang sangat terasa hasad, yakni menyakiti hati atau terasa dengki di hati kaum Yahudi terhadap kamu sekalian selain ucapan salam dan amin di belakang imam. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang diberkati Allah Subhanahu wa taala, bagi mereka yang bersolat jamaah bersama imam, hendaklah ia menjahrakan aminnya ataupun menyuarakan aminnya. Ini sebagaimana saya katakan tadi, hanya dibolehkan bagi kaum muslimin dan tidak dibolehkan bagi kaum muslimah. Setelah kita membaca Al-Fatihah, maka diperintahkan agar membaca surah. Surah yang dibaca setelah Fatihah, sama ada surah yang panjang ataupun surah yang pendek. Ini mengikut kemampuan ataupun hafalan yang dihafal oleh imam ataupun oleh mereka-mereka yang mendirikan solat. Setelah Rasulullah SAW selesai membaca surah, baginda berhenti sebentar ataupun seketika. Ia ini menarik nafas. Setelah menarik nafas, barulah baginda terus rukuk. Menurut Ibn Qayyim rahimahullah, berhenti seketika untuk menarik nafas adalah cara sunnah. Oleh itu, bagi tuan-tuan dan puan-puan yang mendirikan solat, setelah selesai membaca surah, jangan terus terburu-buru untuk rukuk. Adapun cara rukuk yang disunahkan, yang dituntut oleh syarak agar mengikut contoh Rasulullah SAW, ialah sebagaimana yang diterangkan di dalam hadis-hadis yang sahih. Ra'a rajulan la yatimmu ruku'ahu wa yankuru fi sujudihi wa huwa yusalli. Faqala law mata hadha ala halihi hadhihi mata ala ghairi millati Muhammad. Yankuru salatahu kama yankuru al-ghurabu ad-dam. Mathalul ladzi la yatimmu ruku'ahu wa yankuru fi sujudihi mithlul jai' alladzi ya'kulu at-tamarata wat-tamaratain la yaghniyani anhu syai'. Maksudnya, baginda pernah melihat orang rukuk dengan tidak sempurna dan sujud seperti mematuk. Lalu bersabda, kalau orang ini mati dalam keadaan seperti itu, ia mati di luar agama Muhammad. Ia sujud seperti burung gagak memakan makanan. Sebagaimana orang rukuk tidak sempurna dan sujud dengan cepat seperti orang kelaparan memakan sebiji atau 2 biji kurma yang tiada mengenyangkannya. Dari hadis ini, kita dapat pahami bahawa cara rukuk Rasulullah SAW adalah dengan tumakninah. Tidak terlalu cepat sebagaimana digambarkan di dalam hadis yang mana seorang laki-laki rukuk ataupun sujud begitu cepat. Jadi perbuatan seperti ini seperti tidak ada maknanya. Seperti orang yang makan tamar yang tidak mengenyangkan. Ini adalah satu misal yang patut diperhatikan supaya kita benar-benar rukuk secara bagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Sebagaimana hadisnya yang berbunyi, atimur ruku'a was sujud. Bermaksud, sempurnakanlah oleh kamu rukuk kamu dan sujud kamu. Jadi dengan perintah ini, wajiblah bagi kita sekalian mentaatinya. Kerana Rasulullah SAW dalam suruhan ini adalah suruhan yang wajib. Dan di antara rukuk-rukuk yang dilarang oleh Rasulullah SAW, yang tidak mengikut contoh yang dicontohkan oleh baginda, ialah terdapat di dalam hadis-hadis, aswa'un nasi siraqatal ladzi yasriku min salatihi. Qalu, ya Rasulullah, wa kaifa yasriku min salatihi? Qala, la yutimmu ruku'aha wa sujudaha. Maksudnya, pencuri yang paling buruk ataupun yang paling keji ialah pencuri yang melakukan pencurian dalam solat. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana mencuri dalam solat? Sabdanya, yaitu tidak menyempurnakan rukuk dan sujud. Dari hadis ini, pahamlah kita bahawa dianggap tidak sempurna solat kalau tidak sempurna rukuk. Oleh itu, supaya solat kita tidak sia-sia, sempurnakanlah rukuk kita sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah SAW.
Kana sallallahu alaihi wasallam yada'u kaffaihi